Ṣellit ɣef nnbi almas, afus ur yelha wadkar. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Ad nḥemd Ṛebbi, ad t-neckeṛ ɣef wayen i ɣ-yesɣer, imla-yaɣ ayen ur nessin. Ṣṣlat ɣef nnbi ṭṭaher d-issawḍen lexbar akken i t-id-yumer uḥnin. Ṛebbi fteḥ-aɣ lbaṣar ad yers lxaṭer, d kečč kan i d lmuɛin. Ay aḥnin ay aǧebbar, qil-aɣ ma neɛtar, tǧeɛleḍ-aɣ ṣṣaliḥin. A lmumnin, sslam Ṛebbi nnbi fell-awen, s lemḥibba ḥlawen, kkes-is-d ulawen, in ca Allah. Ass-a d ass n leḥzen ay atmaten. Ass-a netbeɛ-d lǧanaza n urgaz-agi lɛali, icehhed ma akken ma tellam. Tusam-d s waṭas, usan-d wid i t-yessnen, usan-d wid i s-iqerben, usan-d wid i yemɛamalen yid-s, usan-d balak ḥetta wid ur t-yessinen ara. Annect-agi c'est une preuve ay atmaten, yettawi-tt-id lɛebd s lxedma-ines, s lefɛayel-ines. Ddunit-agi ay atmaten, akken teḥṣam akken ma tellam, ddunit d lfani. Aseɛdi-k ifɛel lxir. Iqqar-as umedyaz aqbayli, ay ul-iw xdem lxir. Ɣas xdem lxir aṭas, lukan di telhi ddunit, tili Muḥemmed ad tt-yawi. Icawer-it Sidi Ṛebbi, di teɣzi n leɛmer i k-nernu, ini-as bɣiɣ lǧennet, lumma-w ncallah ad teddu. Init amin. Netbeɛ-d argaz-agi ay atmaten, d argaz ḥeznen fell-as lɛibad akken ma llan. Qqaren-d akk lɛibad win ara yeslen s lmut-ines, qqaren-d c'est une perte. Qqaren-d on est déçu. Qqaren-d aql-aɣ neḥzen. D ṣṣeḥ. Ɛla xaṭer ay atmaten irgazen mxalafen, mačči akk kif kif. Llan lɛibad ttɛicen gar-aneɣ beṣṣeḥ mmuten. Llan lɛibad mmuten mazal ttidiren gar-aneɣ s yismawen-nsen, s lefɛayel-nsen. S wacu i ḥeznen akka medden fell-as? S lefɛayel-is i yexdem di ddunit. Ad ḥeznen fell-as iẓawaliyen. Ad ḥeznen fell-as imeɣban i yella yettɛawan-iten. Nekkni asmi ara yili lɛebd yettidir gar-aneɣ, neqqar-d diri ad d-tḍekkreḍ ayen i ixeddem d lxir, mačči ad yesɛu nniya i Ṛebbi. Mi beṣṣeḥ lɛebd ma yemmut, yelha ma d agla tuddreḍ-d ayen i yexdem. Ad ḥeznen fell-as iẓawaliyen i yella yettɛawan-iten. Ad ḥeznen fell-as imuḍan i yellan ibedd ɣur-sen. Ad ḥeznen fell-as les projets n tuddar i yella yettɛawan-iten. Ad ḥeznent fell-as tmeqbrin, tameqbert akken d i yemṭel ay atmaten, cchada n lɛibad i t-issnen, d netta i tt-yuɣen. Waki ay atmaten d aɛwin, d lɛebd i yessnen lfayda-ines, d lɛebd i yessnen ṣṣlaḥ-ines, d lɛebd mcallah ara d-nini i iheggan aɛwin s wacu ara ilaq i Ṛebbi lɛalamin. Xaṭer ddunit d lfani ad nruḥ kamel. F menhu ara neḥzen? Ad neḥzen f lɛebd ur ixdimen ara lxir. Ad neḥzen f lɛebd i yellan ur yessin ara Ṛebbi. Xaṭer c'est malheureux ay atmaten ad tɛiceḍ tudert-ik, tu es à côté de la plaque. Deg leɛmer txedmeḍ lxir, deg leɛmer tɛawneḍ, deg leɛmer tbeddeḍ ɣer lɛibad. Mais par contre, lɛebd ara ixedmen annect-a ay atmaten, nferreḥ yes. Naɛam, nferreḥ yes ad iruḥ, mais beṣṣeḥ yeǧǧa-d lefɛayel-ines. Ur ṭwileɣ ara fell-awen ay atmaten, ass-agi aql-aɣ d ass n leḥmu, nusa-d bac ad s-nefk ddeɛwa n lxir. Mais qbel ad d-fkeɣ ddeɛwa n lxir, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ yiwet l'information. Argaz-agi lɛali ay atmaten, asmi sliɣ yehlek, sawleɣ-as. Sawleɣ-as, iɛawed-iyi-d, ça fait 2 mois exact, s la journée. A lxir menhu? Flan ben flan. Yefreḥ, yefreḥ mliḥ. Yefreḥ mliḥ imi s-sawleɣ. Ini-k dɛut-iyi-d s lxir, nedɛa-yas ass n lǧemɛa. Dɛan-as-d akk lmumnin. Mi yenna-yi-d yiwet tmeslayt ay atmaten, mazal ar tura teqqim deg imeẓẓuɣen-iw akken i qqaren. Tameslayt-agi ur tt-id-yenni ara n'importe qui. Ur tt-id-yenni ara lɛebd i iɛacen d aẓawali, d lɛebd i iɛacen, Allah ibarek, ikfa-t Ṛebbi sebḥanu. D acu i d-yenna? Ayen i ssaramen akk lɛibad dagi. Ẓer d acu i d-yenna? Ini-k a ccix icbeh-iyi Ṛebbi. Nettazzal, nettazzal, nettazzal deffir n cci, am win yettazzalen deg lbid. Ini-k ḥaca win ara ixedmen lxedma lɛali ara inefɛen. Taki d tameslayt yenna-yi-tt-id. Ad nesfaydi deg-s a lmumnin. Lɛebd-agi la yettɛic gar-aneɣ ass-agi ulac-it. Anwa i iḍemmen iman-is acḥal ara iɛic? Taki c'est une leçon i nekkni, bac ad nseggem iman-nneɣ, bac ad nuɣal ɣur Ṛebbi lɛalamin, bac ad nḍuɛ Ṛebbi sebḥanu i ɣ-d-ifkan, i ɣ-d-irezqen. Mačči d lɛib d lɛebd iɣelṭen isexṣaren. Ṛebbi iɛeffu iɣeffer, i win iccḍen iwexxer. Aseɛd-ik ya faɛel lxir, lɛebd ara yeɛtabren s lmut deg urgaz-agi lɛali, in ca Allah, bac akken ad iseggem iman-is gar-as d Ṛebbi, u ad iseggem iman-is gar-as n lɛibad. Ṭṭalet ɣer imeɣban, ṭṭalet ɣer iẓawaliyen, ṭṭalet ɣer imuḍan, xedmet lxir s wacu ara tafem azekka aɛwin ɣur Rebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Ncallah argaz-agi iruḥ ay atmaten, d ṣṣeḥ c'est une perte i la société, mais beṣṣeḥ ncallah ad yefreḥ deg uẓekka-ines s lxedma lɛali, ad yefreḥ deg uẓekka-ines s ddɛawi lxir n lɛali ara s-tefkem. Ncallah ay atmaten nekkni ad d-neqqar dayman ncallah asmi ara netbeɛ lǧanaza deg urgaz-agi amma, ilaq ad s-nedɛu s lxir, ad s-nedɛu s wulawen-nneɣ, iṣeddeq-d yeɛni akal i tmeqbert, nekkni ad s-nedɛu i netta, ad nedɛu i lwaldin-is. Xaṭer ay atmaten, entre parenthèses, sslam d ameqqran ara nesɛeddi i Dda Ṭaher s temɣart-is, ur yeshil ara lḥal. Ur yeshil ara lḥal ad temmet dderya-k, kečč tettɛiceḍ. Mais beṣṣeḥ yella Rebbi. Dda Ṭaher lɛecca d acu i d-yenna? Ini-k nekk milmi ddmeɣ la responsabilité qqleɣ d amɣar, ini-k asmi yemmut baba. Ini-k kif kif. Lɛebd asmi ara yemmten leqrib-ines, dinna ara iḥuss lqima n ddunit. Ad nedɛu Sidi Rebbi lɛalamin s wulawen-nneɣ ay atmaten, ad s-nedɛu Rebbi, ad s-iɛfu Rebbi ddnub-is. Ad s-iɛfu Rebbi ddnub-is. Ad s-iɛfu Rebbi ddnub-is. Ad iṣṣer Rebbi leɛyub-is. Ad iṣṣer Rebbi leɛyub-is. Ad iṣṣer Rebbi leɛyub-is. Ad t-iǧɛel Rebbi n at lǧennet n at ṛṛeḥma. Ad t-iǧɛel Rebbi n at lǧennet n at ṛṛeḥma. Ad t-iǧɛel Rebbi n at lǧennet n at ṛṛeḥma. Ncallah ayen i yexdem deg ddunit ad ifreḥ yes. T-iǧɛel Rebbi d aɛwin n lxir. T-iǧɛel Rebbi d aɛwin n lbaraka, ncallah. Ad s-nedɛu ay atmaten, ad iǧɛel Rebbi aẓekka-ines d tibḥirt, tibḥirin n lǧennet, ncallah, subḥanahu wa taɛala. Ad nedɛu akk i lmumnin i d-yusan. Ncallah ya lqedma s lḥasana. Ncallah deg lxir ad tqeṭṭum, deg ccer ad tneǧǧum. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid n lxir. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid n ṭṭaɛa. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid n ddin. Ad isazdeg Rebbi ulawen-nneɣ. Ad ijmeɛ Rebbi ccmel-nneɣ. Ad izdi Rebbi tagmat gar-aneɣ. Ad icfu Rebbi imuḍan. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi n at lǧennet n at ṛṛeḥma. Ad s-nedɛu i yimawlan-is ad ten-iṣebber Rebbi. Ad ten-iṣebber Rebbi. Ad ten-iṣebber Rebbi. Ad nedɛu i dderya-s, ad ten-iweffeq Rebbi, ncallah. Ncallah ad honorin akken i qqaren statut n baba-tsen, ncallah. Ad s-refden aqerruy-is, ad xedmen ṣṣalḥa s wacu ara yeffeɣ deg uẓekka-ines, ncallah. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليك سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله. ألف صلاة مع ألف سلام عليك يا مشفع يا رسول الله. Ad t-yerḥem Rebbi, fell-as iwesseɛ, ncallah. Ad tawim lmajr, ncallah. آمين.